Teˇ pawˆ caˇ leh ngaˬ hui awˬ lawn lonˉ tehꞈ ve awˬ leh meuˇ awˬ lawn k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ chaw yaˇ dawˇ hk'aˇ, chaw yaˇ cuˇ yiˍ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve leh, awˬ leh meuˇ awˬ yanˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceuˇ caˬ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ leh, ceuˇ caˬ awˬ chi a shuˍ le. Ceuˇ caˬ awˬ chi aˬ htoꞈ ma g'a te cawˇ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ cawˬ leh, ceuˇ caˬ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ leh hpehꞈ la tuˬ ve maˇ k'oˆ, laˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ maˇ k'oˆ, leuˉ a ve awˬ ceuˬ oˇ teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ geh hpeuꞈ leh henˇ chehˇ ve mehˬ. Ceuˇ caˬ a shuˍ le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'oˆ k'ai peuˬ leh, ceuˇ caˬ dawˇ la ve awˬ hk'aw lo teˇ maˬ chi taˆ e ve, chi taˆ e hk'awꞈ nawˉ suhˉ jehˬ ve oˇ teˇ maˬ g'a nyi peuˬ mehˬ. Chi pa taw nyi a taˍ sheˍ, chaw kaꞈ nyi k'o ngaˬ hui Hkriꞈ k'aw jaw suhˉ jehˬ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ taˆ e hk'awꞈ nawˉ, chaw kaꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le, miˬguiˬ chi teˇ maˬ, ngaˬ hui chehˇ miˬguiˬ chi aꞈ, oˇ ve teˇ geh Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o k'oˆ a laˇ ve chi awˬ yanˇ chi suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˇ oˇ hk'e k'oˆ a laˇ ve le. Maˇ heˆ k'o suhˍ hk'awꞈ chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ oˇ ve, Liꞈ hpu hpeuꞈ maˍ ve aꞈ ca nyi k'o awˬ lawn chi teˇ maˬ lehˬ hpeuꞈ maˍ ve awˇ te leh 19 nyi k'oˆ ve maˇ jaˇ awˬ lawn chi aꞈ. Laˇ g'a k'awꞈ k'oˆ ve, chi hk'e ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chiˇ taˆ e k'o awˬ lawn chi teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma henˇ ve awˬ bon cawˬ le. Awˬ bon cawˬ laˇ. Ngaˬ leh chaw hk'aw lo chiˇ taˆ e le k'o, chaw maˇ g'a chehˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ lawn chi henˇ leh, g'a shiˍ cawˇ ve teˇ ceuˬ daꞈ jaˇ. Nyiˇ ceuˬ k'o nyi a taˍ sheˍ, G'uiˬsha kanˉ hk'aˇ chi chaw kaꞈ chiˇ taˆ e ve ceh maˇ heˆ vaˬ. Chaw kaꞈ kaꞈ te k'ai sheˍ ve G'uiˬsha kanˉ hk'aˇ cawˬ ve mehˬ. Leh Liꞈ hpu awˬ peˍ hk'aw kaꞈ k'oˆ a ve maˇ jaˇ ve chaw kaꞈ hpehꞈ la tuˬ, nyi a taˍ sheˍ, maˇ awˬ ve chi beuꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve chi buiˇshaˆaˉnaˆ chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ heˆ sheˍ. Hk'e k'o hk'aˬ htaˇ le Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha haꞈ yuˬ la tuˬ ve nyi a. Chaw k'o maˇ awˬ ve Hkriꞈ hk'aw lo yuˬ ve ceh k'o ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw lehˬ maˇ g'a yuˬ sheˍ ve maˇ jaˇ chi beuꞈ nyi hk'aˬ hk'e te le. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ yawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la tuˬ ve hk'aˬ htaˇ le ca nyi k'o lehˬ, suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˇ chaw kaꞈ ngaˬ liꞈ ca nyi k'o Roˉmaꞈ k'awˇ 11 awˬ lawn Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve awˬ yanˇ laiˉ g'a nyi sheˍ. Ngaˬ hui k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, Roˉmaꞈ hk'aw bvuhꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, Caˇ Pawˇluꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ca nyi k'o hk'aˬ htaˇ lehˬ yawˇ hui meh G'uiˬsha yuˬ la tuˬ ve teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ ve kaꞈ shuˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ Caˇ Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve daꞈ jaˇ, maˇ heˆ mehˬ, G'uiˬsha awˬ yanˇ cawˬ ve maˇ chiˇ baˬ. Teˇ nyi k'o yawˇ awˬ yanˇ G'uiˬsha htaꞈ yuˬ leh k'awꞈ la tuˬ ve leh Liꞈ hpu hk'aw ca htaꞈ nyi htaˇ hk'aˬ htaˇ le, Maꞈhtehˍ 24 ve awˬ lawn chaw kaꞈ ve awˬ lawn mehˬ. Maꞈhtehˍ 24 ve, nawˬ hui g'a kaˇ tuˬ yoˬ miˬ heˆ ve, maꞈ awˬ lawn, meuꞈ ve kaˆ ve g'a kaˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ chi lehˬ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ ve maˇ heˆ laˇ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la tuˬ k'oˆ ve, nyi chi beuꞈ maˇ heˆ mehˬ. Liꞈ hpu ca nyi k'o maˇ hawˍ mehˬ. Oˇ hk'e ceh ceh maˇ shiˍ g'a kaˇ chehˇ maꞈ te ve laiˉ ceuˬ, yaꞈ hk'aˇ oˇ htaˇ k'o jaˇ jaˇ ve mehˬ. Maꞈ lonˉ maꞈ laˇ laiˉ ceuˬ k'ai tuˬ ve lehˬ, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hk'e te leh awˬ lawn chi ngaˬ hui caˇ leh suhˍ hk'awꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a shiˍ cawˇ ve mehˬ. Aˬ hk'e te leh awˬ lawn a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi aꞈ nyi k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ ve, miˬguiˬ chi teˇ maˬ hpehˇ ve G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te hpehꞈ piˇ tuˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui chiˇ taˆ e k'o chaw hpehˇ ve hk'e ceh chiˇ baˬ ve ceh laˇ. Maˇ heˆ mehˬ, laiˉ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aw lo bvuhꞈ ve maˇ jaˇ. Chi htaꞈ hk'a dehꞈ ca nyi k'o, Liꞈ hpu g'aw shehˍ hpaˇ maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ tehꞈ tehꞈ ve leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui nyi, ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ pon bon lawˬ ve, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve hk'aˬ htaˇ leh yawˇ G'uiˬsha yuˬ la tuˬ chi aꞈ nyi htaˇ, G'uiˬsha bon uiˍ jaˇ ve mehˬ. Ngaˬ hui g'a kaˇ ve chi hk'e, ha lehˬ bon hkawˇ teˇ kaˉ le le zuhˇ e hk'awꞈ nawˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ la tuˬ k'oˆ ve laˇ. Yoˬ laˇ? Yoˬ. Hk'aˬ htaˇ le zuhˇ e tuˬ ve, hk'aˬ htaˇ le zuhˇ e tuˬ ve, miˬguiˬ leh htaˇ, yawˇ k'oˆ ve, oˇ ve maˇ maˇ leh k'o, maˇ kaˇ leh maˇ zuhˇ k'o maˇ laˬ teˇ hkawˇ cawˬ ve le. Cawˇ ve mehˬ. Leh chaw Liꞈ hpu hpeuꞈ maˍ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ ve teˇ nyi k'o nyi a taˍ sheˍ. Ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve nyiˉ hk'awꞈ gaˬ ve chi beuꞈ nyi maˇ ca zuhˇ taˍ mehˬ. G'aˇ hteꞈ maˍ k'ai neˉ yaˇ k'o maˇ k'awꞈ suhˍ la teˇ ceuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o nyi hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Chi nyi laiˉ ceuˬ yehˇ ve awˬ hk'aw hk'a kaꞈ peh jaˇ, ha lehˬ bon hkawˇ laiˉ kaꞈ zuhˇ tuˬ dawˇ kaꞈ maˇ shiˍ law vuiˇ jaˇ sheˍ law ve a. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e mehˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ g'a kaˇ zuhˇ hk'awꞈ nawˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ tuˬ k'oˆ ve hpeuꞈ maˍ hk'aw kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve mehˬ. Oˇ teˇ nyi k'o mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tuˬ yoˬ. Teˇ ceuˬ le le hkawˇ g'a kaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ maˍ ve, oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ hk'aˇ lo mvuhˇ naw tcuh yaˇ taˆ la ve maˇ maw k'o shu yaꞈ la ve k'o, biˇ la tuˬ yoˬ teˇ maˬ. Chaw yaˇ ceh maˇ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ kaꞈ maˍ tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la tuˬ ve. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ g'a jawˬ ve hk'e, teˇ kuiˬ suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˇ ve awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ hk'awꞈ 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 k'oˆ ve a shuˍ le, hk'a ve hpehꞈ la tuˬ ve teˇ geh nyi k'ai gaˇ ve mehˍ le. Tawˇ hkawˇ yaˇ laˇ ve chi awˬ hkuiˉ peuˬ nyi a shaˍ. Laˇ awˬ hkawˇ k'oˆ a ve kaꞈ, tuꞈ hkanˍ lonˉ suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˇ k'oˆ le. Haˍ ve g'awˇ ve maˇ k'oˆ, luˬ ve seˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hk'a k'oˆ hpehꞈ ve, Kaˇlaˇ hkawˇ great tribulation, tribulation k'oˆ chi tuꞈ hkanˍ ve k'oˆ ve yoˬ, Kaˇlaˇ hkawˇ k'o le. Leh chi teˇ maˬ Liꞈ hpu hk'aw yaˇ laˇ k'o, hteˇ baꞈ laˇ Maꞈhtehˍ 24 ve cawˬ yoˬ. Chi beuꞈ maˇ heˆ mehˍ 24, a na mehˍ. Maꞈhtehˍ 24 ceh hpehꞈ la ve awˬ yanˇ chi suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˇ htaˇ ve chaw kaꞈ yoˬ. Leh hpeuꞈ maˍ ve awˇ te leh 19 chaw awˬ tcuhˇ yaˇ yoˬ. Chi teˇ geh te nyi chaw ca hawꞈ daꞈ maˇ heˆ, hpeuꞈ maˍ ve tcuhˉ hpehꞈ ve Maꞈhtehˍ ve awˬ hk'aˇ lonˉ ceh mehˍ. Chi pa taw chi g'a mawˬ ve awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu hk'a dehꞈ k'awꞈ ca tehˆ nyi leh g'aw nyi a htaˇ lehˬ, tuꞈ hkanˍ ve suhˍ hk'awꞈ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, Maꞈhtehˍ 24 nehˉ g'aw gaˇ k'o g'aw k'ai hpehꞈ ve k'o hk'a shuˍ yaꞈ. Teˇ nyi k'o nawˬ g'a kaˇ tuˬ ve, maꞈ g'a kaˇ ve, meuꞈ ve kaˇ ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve, miˬ heˆ ve le, ngaˬ meh k'o, chi maˇ na g'a ve maˇ jaˇ. A shu hk'aw ve te a kaꞈ Yeˍsuˆ laˬ k'oˆ ve awˬ leh meuˇ gaˬ teˇ k'oˆ ve aꞈ, mawˇ miˬ teˇ nyi pawˆ heˆ a k'o kaꞈ hk'a dehꞈ oˇ teˇ nyi le heˆ chehˇ ve miˬ le cawˬ maˇ jawˬ ve ceh. Oˇ hk'e ve, chi pa taw awˬ lawn chi kaꞈ hk'a dehꞈ g'a fuiˍ g'a tuˬ dawˇ law jaˇ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve, chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo chi nyi laˇ sheˍ. Ngaˬ Daˍyeˍlaˆ liꞈ a ciˉ yehˇ leh awˬ lawn chi aꞈ k'oˆ mehˍ, chi na g'a tuˬ haꞈ ve teˇ hpawˇ, laˍzaˍvaˍ kaꞈ a ciˉ g'a yehˇ ve, chi pa taw awˬ teˇ hkui na nyi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ na g'a awˬ hk'a lehˬ k'awꞈ na g'a tuˬ cuˇ caˇ le. Teˇ geh Liꞈ hpu chi g'aw sheˍ, Daˍyeˍlaˆ k'oˆ piˇ ve hk'e cawˬ ve, Daˍyeˍlaˆ chi a shu le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw oˇ Baˍbuˍlonˍ hk'aw yuˬ k'ai a ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ oˇ chehˇ leh, oˇ hkawˇ hkanˇ Baˍbuˍlonˍ ve awˬ ceˬ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ aꞈ kaꞈ tawˇ yaw piˇ leh, hk'aˬ hk'e leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ ve Yeˍraˍmiˆ aꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yehˇ jaˇ ve chi uˉ peunˍ ve jawˇmawˇ mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ, teˇ mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ le peuˬ teˇ mvuhˇmiˬ hk'e te leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve Daˍyeˍlaˆ teˇ naꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ leh, oˇ ve awˬ lawn Daˍyeˍlaˆ hk'aw k'oˆ a ve leh hpeuꞈ maˍ ve chi hk'a shuˉ a ve mehˍ. Daˍyeˍlaˆ hk'aw k'oˆ a ve le, chi aꞈ teˇ geh teˇ geh tehˆ leh nyi tuˬ yoˬ. Chi pa taw, Liꞈ hpu a ciˉ g'aw Daˍyeˍlaˆ kaˉ naˉ uiˍ 7 kaˉ naˉ 24 g'uˇ suhˍ awˬ hkawˇ mawˬ ve chaw teˇ le g'aw laˇ sheˍ. 70 hk'awꞈ 70 pawˆ ve awˬ yanˇ oˇ ve lehˬ, nawˬ ve chaw leh nawˬ ve daꞈ kehˬ ve venˇ oˇ ve htaꞈ venˇbaˆ hk'aw ponˬ piˇ tuˬ, G'uiˬsha teh taˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ g'a mawˬ ve zuhꞈ maˆ oˇ ve biˇ la leh, daꞈ kehˬ ve bon yehˬ htaꞈ k'awꞈ gu te piˇ tuˬ, venˇbaˆ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpehˇ hk'a piˇ leh, co co taiˍ taiˍ hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ cawˬ la tuˬ yoˬ. Tawˇ hkawˇ laiˉ maˬ cawˬ ve le nyi, chaw kaˬ lo bon yehˬ k'oˆ ve, nawˬ g'a mawˬ ve zuhꞈ maˆ oˇ ve, zuhꞈ maˆ ve นิมิต laˇ hk'aˇ g'a ve นิมิต leh zuhꞈ maˆ mawˬ ve laiˉ ceuˬ le oˇ ve nyi, daꞈ kehˬ ve venˇ k'oˆ k'o Yeˍruˆsaˍlehnˍ k'oˆ ve bon yehˬ chi le. Leh venˇbaˆ hk'a peu-eˬ k'awꞈ tsuhˇ hpu ve k'o awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ a ve chaw kaˬ lo, suhˍ hk'awꞈ 70 hk'awꞈ chi hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ le. Chi teˇ geh nyi tuˬ yoˬ mehˍ. 70 hk'awꞈ k'oˆ a ve, 70 hk'awꞈ hk'aˬ hk'e te tehˆ ve teˇ hkui k'oˆ maˬ le. G'uˇ suhˍ k'ai laˇ sheˍ. Chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ tawˇ taˍ-oꞈ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ k'awꞈ gu te tuˬ tawˇ piˇ ve awˬ yanˇ te leh, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ tawˆ la htaˇ hk'a gaˬ, suhˍ yaˇ suhˍ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi ponˬ k'ai tuˬ yoˬ. Na mehˍ, chi sehˆ le. Chi awˬ laˍzaˍvaˍ g'a tehˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Baˍbuˍlonˍ hk'aw yuˬ k'awꞈ e ve a shu htaˇ le, a hkawnˍ k'awꞈ piˇ leh bon yehˬ k'awꞈ ca te tcuh la ve aꞈ. Oˇ htaˇ lehˬ, Neˍhaˍmiˆ nyi, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw bon yehˬ ca k'awꞈ te la ve, Seˍruˆbaˍbeˍ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw aꞈ, oˇ ve awˬ yanˇ yoˬ aꞈ. Oˇ htaˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ leh bon yehˬ te ve, 49 hk'awꞈ, suhˍ hk'awꞈ suhˍ k'o nyi 49 peuˬ aˉ ve chi, chi k'oˆ ve teˇ hk'aˬ htaˇ le chi g'a taˍ ve le, chi k'oˆ a ve, a mvuhˇ teˇ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ laˇ awˬ lawn chi le. G'uˇ suhˍ k'ai Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ k'awꞈ gu te piˇ leh, yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ leh laˇ venˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ daꞈ la tuˬ yoˬ. Venˇ oˇ ve 62 hk'awꞈ, suhˍ pawˆ 62 suhˍ pawˆ hk'awꞈ ve le. 62 คูณ 7 le, oˇ hk'e k'oˆ gaˇ ve le, suhˍ pawˆ hk'a gaˬ yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve k'awꞈ gu te ve nyi, hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ le. Nyi, chi bon yehˬ awˬ lawn teˇ hk'oˆ laˇ tuˬ le. Yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Gu te ve, a hkawnˍ piˇ ve oˇ ve 49 hk'awꞈ k'awꞈ nawˉ htaˇ, oˇ ve suhˍ yaˇ suhˍ ve law suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˇ k'awꞈ lawˉ k'o 42 hk'awꞈ k'o suhˍ k'awꞈ pawˆ k'o le hk'awꞈ nyiˇ ha le oˇ hk'e tawˆ la ve naˉ. Venˇ oˇ ve 62 hk'awꞈ suhˍ pawˆ g'a hk'a gaˬ yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Awˬ yanˇ oˇ ve lehˬ, dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve hk'aw G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ oˇ ve lehˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'aw shu tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. A shu le. G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve teˇ g'aˇ, yawˇ lehˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve k'o shu tiˇ pehˍ tuˬ yoˬ. A shu le chi a. Yaꞈ shu ve le, ngaˬ hui suhˍ hk'awꞈ 42 hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ nyi awˬ leuˉ a ve teˇ hk'awꞈ hk'aw lo chi hk'e le, awˬ cawˬ leh htaˇ, tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Venˇ oˇ ve leh bon yehˬ lonˉ lehˬ, lehˬ, awˬ g'aˇ uiˍ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ te luˬ te sheˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Chi teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve mehˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve teˇ g'aˇ leh chi jawˇmawˇ teˇ g'aˇ chi Yeˍruˆsaˍlehnˍ te leh tuˬ k'oˆ ve, te luˬ chi hpehꞈ la peuˬ ve mehˬ chi awˬ leh ve mehˬ. 70 hk'awꞈ htaˇ kaꞈ te luˬ ve nyi ve oˇ ve nawˬ hk'a peu-eˬ teˇ hkui le. Yaꞈ hk'aˇ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ laiˉ pawˆ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ gu taˍ ve luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ iˉ kaˆ uiˍ taˆ la ve hk'e, awˬ yanˇ oˇ ve k'awꞈ gaˬ la piˇ ve yoˬ. Leh g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ nyi k'ai ve le. G'awˇ laˇ. Nyi a taꞈ sheˍ. Awˬ hoˉ awˬ naˬ oˇ ve lehˬ, 70 hk'awꞈ g'awˇ laˇ shu ngaˬ. Maˇ sheˍ laˇ. Ka naˉ hk'a shuˍ hk'e le te leh 20 hk'awꞈ, 27 teˇ geh g'awˇ laˇ sheˍ. Awˬ hoˉ awˬ naˬ oˇ ve lehˬ, 7 hk'awꞈ hk'a gaˬ hk'a biˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ka tiꞈ te tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve teˇ hkoˇ peuˬ k'ai ve teˇ yanˇ, tuˉ taˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ yuˬ laˬ tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, haiˬ ve chaw teˇ g'aˇ bon yehˬ lonˉ oˇ ve awˬ hk'oˆ lo chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ teh taˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ k'o, haiˬ ve chaw oˇ ve htaꞈ te luˬ te sheˆ piˇ tuˬ yoˬ. Nyi yaꞈ shuˉ shehˆ hpu shawˍ k'o le, chi htaˇ ve te laˇ ve ciˉ nyi g'a tuˬ. A k'aw lawˉ 7 hk'awꞈ k'oˆ ve chi 49 hk'awꞈ oˇ ve a hkawnˍ piˇ leh bon yehˬ te ce ve chi hpehꞈ la peuˬ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ ca te la ve chi te peuˬ aˉ ve chi, Neˍhaˍmiˆ hui laˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw laˇ le. Chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'uˇ suhˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ kaꞈ laˬ ve law, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'uˇ suhˍ htaˇ k'oˆ ve, chi te peuˬ aˉ ve le. 49 hk'awꞈ peuˬ aˉ hk'e te leh 62 hk'awꞈ yaꞈ sho ve, chaw 49 hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ taˍ leh 62 chi a, hk'a gaˬ chi dawˇ sha gawˬ lehˬ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ htaˇ chi oˇ bon yehˬ k'awꞈ te luˬ tuˬ gaˬ la ve leh, awˬ leh meuˇ htaˇ hk'aˬ le G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve teˇ g'aˇ htaꞈ te pehˍ piˇ maˇ heˆ laˇ. Te pehˍ piˇ ve yoˬ. Te pehˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ le hk'a peu-eˬ awˬ yanˇ chi 62 k'oˆ ve chi oˇ te pehˍ ve teˇ yanˇ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh teˇ yanˇ yoˬ. G'uiˬsha leuˆ yuˬ teˇ g'aˇ te ve nyi k'oˆ gaˇ ve sheˍ, Zeˍruˆbaˍbeˍ, Eˇsaˍraˆ, Neˍhaˍmiˆ hk'awꞈ nawˉ nyi oˇ hk'e te laˬ ve nyi bon yehˬ te gu peuˬ law. Hk'e te a shaˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ htaˇ bon yehˬ chi maˇ te baˬ sheˍ meh. Yaꞈ hk'aˇ nyi a sheˍ hk'e te gu te ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te pehˍ ve maˇ laˇ. Oˇ ve 62 hk'awꞈ piˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo nyi awˬ leh peuˬ ve htaˇ, nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ nawˉ k'o teˇ yanˇ leuˉ a sheˍ maˇ heˆ laˇ. Teˇ yanˇ leuˉ a ve a, teˇ yanˇ leuˉ a chi nyi chi 62 k'o 69 chi peuˬ aˉ ve meh. Teˇ yanˇ chi hk'aˬ htaˇ leh nyi awˬ yanˇ chaw kaꞈ leuˉ a sheˍ ve chi maˇ hpehꞈ la sheˍ leh chaw kaꞈ awˬ k'awˉ ce laˇ ce cawˬ ve meh. Chi laˍzaˍvaˍ teˇ ve law. Chi awˬ hk'aˇ chi leh laˍzaˍvaˍ. Chi a nyi a taꞈ sheˍ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ te ve maˇ heˆ laˇ. Chi hkawˇ hk'a Sawˉlaꞈmonˍ, hkawˇ hk'a Sawˉlaꞈmonˍ te hk'awꞈ nawˉ chi Yeˍruˆsaˍlehnˍ chi oˇ ve shu k'awꞈ yuˬ k'ai ve 580 hk'awꞈ hk'aw htaˇ hk'e yawˇ k'awꞈ ca gu te la ve yoˬ. Chi hk'awꞈ nawˉ chi shu yuˬ baˬ peuˬ ve law. Chi bon yehˬ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ chi Yeˍsuˆ teˇ co-e g'uˇ suhˍ htaˇ Heˍroˆ ve bon yehˬ chi, Heˍroˆ te ve bon yehˬ meh. Hk'e te Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ htaˇ chehˇ a ve yoˬ. Bon yehˬ chi hk'a dehꞈ k'o 70 hk'awꞈ htaˇ k'awꞈ te luˬ peuˬ ve maˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ nawˉ a. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ shu k'oˆ chehˇ ve 70 hk'awꞈ ve chi g'a na g'a ve meh. Hk'e te pehˍ ve 7 hk'awꞈ 12 leh 1 hk'awꞈ, 7 hk'awꞈ k'o 49 hk'awꞈ cawˬ hk'aw le, 434 hk'awꞈ leh cawˬ k'o 7 hk'awꞈ cha ve. Yaꞈ shu ve 7 hk'awꞈ leh htaˇ kaꞈ k'o nyi a sheˍ chi teˇ maˬ hpehꞈ la tuˬ ve chi, chaw kaꞈ awˬ kaˍ chi maˇ jaˇ ve nyiˉ hk'awꞈ hpaˇ ve hk'aˬ ma maˇ shiˍ chi le, teˇ hteˇ g'aw maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o laˍzaˍvaˍ ca k'aw nyi leh awˬ lawn chi hpehꞈ la ve chi, chaw kaꞈ teˇ pawˆ teˇ k'o awˬ yanˇ tcuhˉ k'ai ve yoˬ. 470, 483 hk'awꞈ, 483 hk'awꞈ chi peuˬ aˉ ve yoˬ. Chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaˇ hk'a gaˬ peuˬ ve meh. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ nawˉ chi awˬ lawn chi maˇ hpehꞈ la sheˍ, 7 hk'awꞈ suhˍ maˇ chi maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi laˍzaˍvaˍ chi nyi a sheˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi nyi venˇ chi bon yehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve htaˇ teˇ co-e kaꞈ chaw paˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ nyi Muslim k'awꞈ yuˬ k'ai leh Muslim bon yehˬ te ve chi beuꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw bon yehˬ maˇ cawˬ chi beuꞈ hk'a gaˬ. Hk'e k'o chaw kaꞈ teˇ hk'awꞈ leuˉ a ve nyi 70 hk'awꞈ oˇ hk'aˬ htaˇ biˇ la tuˬ le k'oˆ kaꞈ k'oˆ a ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo chaw kaꞈ lo ca k'oˆ leh tehˆ laˇ ve ceh nyi k'o teˇ nyi gaˬ k'o chi awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve hk'e ceh kaꞈ nyi g'a shiˍ g'a ve hk'e yoˬ meh. Miˬguiˬ hk'oˆ lo jawˇmawˇ peh jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ tawˆ la tuˬ shaˉ hkiˆ ka tiꞈ te ve k'oˆ ve kaꞈ lo, ka tiꞈ te a htoꞈ ma le, bon yehˬ te tcuh ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw bon yehˬ maˇ cawˬ mehˍ, suhˍ chi k'awꞈ daꞈ chi beuꞈ hk'a gaˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ maˇ cawˬ chi lawˇ a ve, a shu teˇ g'aˇ le chi te g'a tuˬ chi beuꞈ a hkaw-anˬ maˇ cawˬ mehˍ. Chaw ve chi Muslim g'a ve Iˉsaˍreˍlaˆ k'aw jaw miˬguiˬ awˬ k'awˉ ji ve oˇ ve bon yehˬ oˇ ve Muslim ve bon yehˬ mehˍ. Nehˉ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve bon yehˬ maˇ cawˬ sheˍ ve. Hk'e k'o oˇ ve chi miˬguiˬ hk'oˆ tawˇ cheˆ hk'e te k'oˆ daꞈ leh ka tiꞈ te a ve teˇ g'aˇ kaꞈ htawˇ maˇ hpehꞈ a ve chaw, chaw htawˇ k'o Muslim miˬguiˬ oˇ hk'a peu-eˬ chi nehˉ yaꞈ daꞈ tcuh tuˬ ve te a ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi k'o teˇ g'aˇ tawˆ la tuˬ, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ a shu naˍ maˇ shiˍ. Kanˇ paˆ cawˬ ve laiˉ ceuˬ hpawˇ yawˇ huˉ g'a ve yehˬ hpawˇ, taˇ kaˍ hpawˇ, yuˬ hpawˇ, htoꞈ ma hpawˇ maˇ k'oˆ le. Chi teˇ g'aˇ te ve hk'aw lo Muslim kaꞈ maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma chaw maˇ k'oˆ, teˇ geh hk'e te coꞈ yuˬ daꞈ leh teꞈ chiˉ maˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw bon yehˬ te tcuh tuˬ k'oˆ ve. Oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve chi ka tiꞈ chi teˇ maˬ ceh nyi kaꞈ suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˇ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ ve yoˬ ceˇ. Leh shu liꞈ hpu g'aw k'ai ve k'oˆ ve, shehˆ hk'awꞈ kuiˬ, shehˆ hk'awꞈ kuiˬ nyi mehˍ, suhˍ hk'awꞈ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le, teˇ hpaˍ htaꞈ le ka tiꞈ te tuˬ yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi ka tiꞈ teˇ g'a nyi mehˍ, awˬ hk'aw lo taˍ ve chi te laˇ k'o suhˍ hk'awꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ teˇ maˬ ka tiꞈ oˇ ve yaˇ hk'aˬ hk'e le, bon yehˬ te tuˬ ve, bon yehˬ te ve yoˬ. Bon yehˬ te ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le, nyi a taꞈ sheˍ, bon yehˬ te ve awˬ k'awˉ ji shehˆ hk'awꞈ g'uˇ suhˍ htaˇ k'o paˉ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ shehˆ hk'awꞈ kuiˬ gaˬ laˇ hk'aˬ hk'e te le yoˬ. Shehˆ hk'awꞈ kuiˬ gaˬ laˇ k'o nyi a taꞈ sheˍ, haiˬ ve chaw teˇ g'aˇ bon yehˬ lonˉ ve hk'aw lo yawˇ le ceˇ laˇ, chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ teh taˍ yoˬ. Chaꞈ chiˆ ve, bon yehˬ hk'e awˬ chaꞈ chiˆ ve k'o to nuˇ shaˆ maˇ heˆ ve le, hk'e tuˉ taˇ tuˬ k'o yawˇ hk'e te te naˉ ne hk'a dehꞈ k'oˆ le. Oˇ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o G'uiˬsha chaw hk'aw lo k'oˆ a ve awˬ leh meuˇ awˬ yanˇ gaˬ la awˬ k'oˆ ve naˉ, leh haiˬ ve oˇ ve htaꞈ k'awꞈ te luˬ tuˬ G'uiˬsha te tuˬ a meh teˇ hkui awˬ lawn chi hk'a dehꞈ nyi tuˬ le. Nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ hui chi g'a nyi k'o, chi teh a laˇ ve leh chi le, awˬ lawn chi teˇ maˬ suhˍ chi hk'awꞈ ve chi meh hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˇ ve caˉ daꞈ le. Chi suhˉ k'oˆ chi hk'e mehˍ. Suhˍ chi hk'awꞈ ve chi hk'awꞈ chi nyiˇ leh suhˍ chi awˬ peuˬ aˉ ve mehˍ. Leh chi teˇ hkui ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chaw nawˉ a ve chaw kaꞈ chehˇ ve yoˬ. Leh chaw hk'aw lo chi suhˍ hk'awꞈ chi hpehꞈ la tuˬ ve chaw Hkriꞈ yaˇ hk'awꞈ nawˉ chi taˆ hk'awꞈ nawˉ hpehꞈ la tuˬ law a ve mehˍ. Ceˇ kaꞈ maˇ hawˍ chi hk'e maˇ k'o chi awˬ lawn hawˍ jaˇ tehˆ laˇ ve mehˍ. Jawˇmawˇ teˇ g'aˇ a miˆ piˇ leh bon yehˬ awˬ suhˉ te tcuh ve, bon yehˬ te hpehꞈ hk'awꞈ nawˉ shehˆ hk'awꞈ kuiˬ hk'awꞈ nawˉ k'o yawˇ bon yehˬ k'awˉ ji mui leh maˇ daꞈ ve tuˉ taˇ tuˬ Liꞈ hpu laiˉ taw k'o yawˇ lehˬ ngaˬ G'uiˬsha yoˬ k'oˆ ve kaꞈ chehˇ ve. Leh awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ Hkriꞈ yaˇ tcuhˍ jaˇ lo teˇ g'aˇ sheˍ. Miˬguiˬ chi jawˇmawˇ teˇ k'oˆ htaˇ tawˆ la tuˬ ve, chi pa taw suhˍ hk'awꞈ chi teˇ maˬ nyi sheˍ. Laˍzaˍvaˍ ca g'aw nyi leh hk'a peu-eˬ nyiˇ hk'awꞈ peuˬ laˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ la sheˍ ve mehˍ law a ve. Nyi a chi caˉ daꞈ ve le, Yeˍsuˆ ve suhˍ hk'awꞈ leh nyi teˇ maˬ teˇ leuˉ ve suhˍ hk'awꞈ chi awˬ leuˉ le. Teˇ hk'awꞈ shawˍ naˉ chi, suhˍ k'o chi k'o hk'awꞈ chi hiˉ hk'awꞈ chi k'awˇ gaˬ teˇ hk'awꞈ teˇ cha ve chi, suhˍ hk'awꞈ chi yoˬ. Chi pa taw Liꞈ hpu suhˉ hk'aw lo suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ k'oˆ leh chi Daˍyeˍlaˆ nyiˇ chi, Daˍyeˍlaˆ suhˍ chi hk'a shuˉ teˇ maˬ teˇ ve mehˍ chi a. Chi a teˇ geh nyi gaˇ ve, hk'a naˉ maˇ g'a daꞈ kaꞈ maˇ sheˍ. Teˇ maˬ k'awꞈ nyi awˬ ha laiˉ maˬ le chi hk'e te g'aw ve, chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'uˇ suhˍ htaˇ hpehꞈ la peuˬ ve yoˬ. Leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh htaˇ k'a gaˬ chi hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ suhˍ chi hk'awꞈ ve chi a, hk'awꞈ chi k'awˇ peuˬ aˉ ve mehˍ. Hk'awꞈ chi k'awˇ suhˍ te laˇ k'o k'awˇ ha, awˇ ha k'awˇ chi hk'awꞈ chi peuˬ aˉ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ maˬ teˇ leuˉ a sheˍ ve mehˍ. Maˇ hpehꞈ la sheˍ oˇ ve, ngaˬ hui law a ve teˇ maˬ lehˬ suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ k'oˆ ve yoˬ. Laiˉ maˬ te laˇ ve le. Suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ ve kaꞈ chi hk'e k'awꞈ taˆ laˇ ve mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Chi a ngaˬ lawˬ ha laiˉ maˬ yehˇ ve, chi ciˇ caˬ, yawˇ Daˍyeˍlaˆ k'oˆ ve le, teˇ nyi k'o, Hkriꞈ awˬ caˇ paˍ chi ka tiꞈ te tuˬ yoˬ. Bon yehˬ te tcuh maˇ heˆ laˇ. Shehˆ hk'awꞈ kuiˬ htaˇ teꞈ chiˉ paˉ maˇ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ shehˆ hk'awꞈ kuiˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ yawˇ lehˬ awˬ k'awˉ ji mui tuˬ chi Yeˍsuˆ awˬ k'oˆ ve, Maꞈhtehˍ 25 ka naˉ 15, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Daˍyeˍlaˆ k'oˆ ve chaw awˬ k'awˉ ji a, cawˬ bon yehˬ awˬ k'awˉ ji mui leh naˍ taw maˇ daꞈ ve chaˇ chiˆ ve to nuˇ to shaˆ kaꞈ yawˇ taˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve a. Oˇ hk'awꞈ nawˉ htaˇ suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ ve shehˆ hk'awꞈ kuiˬ awˬ leuˉ chi tuꞈ kaꞈ haˍ g'awˇ jaˇ ve chaw kaꞈ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw a maˇ k'oˆ bon yaˇ tcuhˍ yaꞈ jaˇ ve chaw kaꞈ tawˆ la ve, chi maˇ hpehꞈ la sheˍ law ve mehˍ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ hk'awꞈ nyi nawˬ, chi a ngaˬ hui teˇ geh g'a nyi gaˇ ve, Liꞈ hpu k'oˆ a chaw ca maˇ mehˆ tuꞈ hkanˍ lonˉ suhˍ hk'awꞈ chi a. Chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ ve awˬ hk'aw lo yehˇ a laˇ ve chi hk'e mehˍ. Hpeuꞈ maˍ ve awˬ hk'aw lo nyi ve awˬ hk'aw lo shehˆ hk'awꞈ kuiˬ, shehˆ hk'awꞈ kuiˬ hk'e te pehˍ laˇ ve chaw paˇ shehˆ hk'awꞈ kuiˬ, chaw paˇ shehˆ hk'awꞈ kuiˬ leh oˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ ve naˍ baꞈ suhˍ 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 shehˆ pawˆ yehˇ ve, naˍ baꞈ suhˍ suhˍ hk'awꞈ nyiˇ pawˆ yehˇ ve naˉ, Shehˆ pawˆ. A k'aw lawˉ teˇ pawˆ htaꞈ ma yehˇ ve le? Yiˉ tcuhˉ a ve suhˍ maˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ a ve, yiˉ tcuhˉ a ve k'oˆ laˇ. Yiˉ tcuhˉ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ suhˍ maˬ lehˬ, behˬ heh ma suhˍ maˬ. Behˬ heh ma suhˍ maˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ mvuhꞈ hk'o suhˍ maˬ. Suhˍ maˬ k'aw lawˉ teˇ maˬ htaꞈ ma naˉ, yiˉ tcuhˉ a ve. Suhˍ maˬ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, behˬ heh ma. Suhˍ maˬ naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, mvuhꞈ hk'o. Caˉ caˇ tuˬ ve mvuhꞈ hk'o le. Nyiˇ a taˍ sheˍ chi hk'e te nyi, chaw oˇ ve hpeuꞈ maˍ ve hkawꞈ, hpeuꞈ maˍ ve hiˉ k'awˇ teˇ chi, hpeuꞈ maˍ ve teˇ chi hkawꞈ hk'aw hk'a peu-eˬ cawˬ ve. Chi pa taw oˇ te leh 19 hk'aw k'o chi tuꞈ hkanˍ ve suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˇ ve oˇ hk'awꞈ nawˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yaꞈ la ve yoˬ chi. Awˬ hk'aˇ ca sheˍ mehˍ, a meh teˇ hkui awˬ hk'aw ngaˬ teˇ geh nyi shaˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi htaꞈ na g'a tuˬ loˍ jaˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'aˇ lonˉ shiˍ teh laˇ ve hk'e te leh chi teˇ pawˆ tcuhˉ te maˇ g'a mehˍ, awˬ hk'aˇ lonˉ ceh caꞈ. Suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˇ ve meh, aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le, aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ pawˍ leh te laˇ ve le. Chi g'a na g'a ve mehˍ. Hk'a dehꞈ dehꞈ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˇ k'oˆ laˇ ve k'o lehˬ, G'uiˬsha chaw yaˇ hk'oˆ nyi ma zuhˆ ve te piˇ ve awˬ yanˇ. G'uiˬsha bon naꞈ ve yaˇ mehˍ mehˍ. G'uiˬsha teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, tcuhˍ yaˍ ve awˬ yanˇ oˇ hk'e ve hpehꞈ ve mehˍ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo laˇ ceuˬ laˇ yaꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ. Nyi a taˍ sheˍ le. Naˍ baꞈ k'oˆ kaꞈ teˇ hkui teˇ geh nyi cawˬ chaw te ve laˇ, hk'aw kaꞈ te ve laˇ. Leh chaw kaˬ lo yehˇ a laˇ ve chi nyi naˍ baꞈ hk'awꞈ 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 ve kaꞈ chaw kaꞈ te ve hk'aˬ ve teˇ k'oˆ gaˇ ve leh, laˇ ceuˬ laˇ yaꞈ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ le, suhˍ ceuˬ suhˍ ceuˬ suhˍ ceuˬ oˇ ve kaꞈ teˇ geh nyi k'ai tuˬ ve mehˍ. Chi teˇ maˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ te nyi ve kaˇ laˇ ve te leh awˬ ha le, teˇ geh nyi laˇ sheˍ le. Chaw kaꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ yoˬ teˇ nyi k'o chiˇ taˆ ve, shawˉ hk'a shuˉ ve le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ nyi a sheˍ le, suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˇ, nyi a suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve. Suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˇ yaˇ awˬ hk'aw lo teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha yuˬ la ve bon yehˬ awˬ suhˉ taˍ te ve chaw le, oˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve leh tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hk'a biˇ miˬ hk'oˆ lo laˬ tuˬ ve naˉ leh, nyi taˍ oˇ ve hk'awꞈ nawˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la ve chaw le, hk'e te teˇ hk'awꞈ ngaˬ geh chehˇ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ yaꞈ la htaˇ, maꞈ lonˉ te tuˬ Aˍmaˍgeˍdonˍ chi hk'a g'a na g'a ve awˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ hk'awꞈ chehˇ, teˇ hk'awꞈ htaˇ Saˍtanˍ hpehꞈ kaˍ ve le, awˬ hawˉ le, cawˇ shehˍ ma awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, k'awꞈ maꞈ k'oˆ ve le, maꞈ lonˉ k'awꞈ te ve awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ hk'aw lo suhˉ jehˬ hk'e leh cawˇ cawˇ taiˍ taiˍ awˬ yanˇ gaˬ ve le. Chi htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui cawˬ kaꞈ chehˇ ve suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˇ k'oˆ ve na g'a tuˬ loˍ jaˇ lawˬ. Hk'aˬ hk'e te leh hpehꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ heˆ awˬ ha g'a ca g'a ve mehˍ. Oˇ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e te leh te k'ai tuˬ ve suhˍ hk'awꞈ chi awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ lonˉ ceh a k'aw lawˉ g'a ca k'ai sheˍ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve hk'aw awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo nyi a taˍ sheˍ. Teˇ nyi k'o, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ tawˆ la ve hk'aw lo, miˬguiˬ hk'oˆ te leh Liꞈ hpu k'o caˉ daꞈ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve mehˍ. Chi beuꞈ hk'a gaˬ nyi a taˍ sheˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi beuꞈ ve miˬguiˬ yoˬ chi. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi, chi Iˉsaˍreˍlaˆ ve maˇ heˆ mehˍ. Aˬ laˬ chi shehˆ awˇ ngaˇ la ve chi, miˬguiˬ chi, bon yehˬ chi, chi ve Palestine g'a ve mehˍ miˬguiˬ chi, chi neˉ oˇ htaˇ k'o Yeˍruˆsaˍlehnˍ ve bon yehˬ cawˬ cawˬ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'o awˬ paˇ awˬ geu ceh chehˇ ve chaw, chi maˇ g'a shiˍ ve mehˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi beuꞈ yawˇ miˬguiˬ k'oˆ kaꞈ awˬ te chi a. Chi pa taw bon yehˬ chi te tuˬ law a ve awˬ hk'aˇ chi k'awꞈ te laˇ-oˬ nyi a taˍ sheˍ le. Yaꞈ shu ve chi chaw paˇ yoˬ a. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chaw paˇ k'o cawˬ ve chaw k'o bon yaˇ cawˬ oˇ ve Muslim chaw hk'e te pehꞈ hk'e, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chaw kaꞈ yawˇ cawˬ la ve lonˉ k'awꞈ ve cawˬ awˬ jaˇ ceh g'aˇ hteꞈ kuˬ leh hawˬ chehˇ ve chaw bon yehˬ maˇ cawˬ, yawˇ ceh ceh chehˇ ve ma Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ jaˇ ceh chaw k'o Muslim chaw chehˇ ve cawˬ. Nyi a taˍ sheˍ, bon yehˬ chi te ve te gaˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aˇ lonˉ ca k'oˆ k'o suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˇ hk'aˬ htaˆ taˍ ve le. Nyi a chi Yeˍruˆsaˍlehnˍ awˬ te ca pehˍ k'o a hpeuꞈ hk'e le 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 pehˍ ve sheˍ. Yaꞈ shu ve bon yehˬ awˬ te, chaw k'o Muslim a piˇ ve teˇ hkeh, chaw k'o Yuˇdaꞈ chaw, chaw k'o Armenian, chaw k'o bon yaˇ chi caˬ bvuhˇ teˇ g'uiˬ maˇ ve hk'e te pehˍ daꞈ chehˇ ve mehˍ. Chaw k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi ceh chehˇ ve yawˇ hui nyi, chaw ceh bon lawˬ ve te chaw g'aˇ hteꞈ kuˬ ve naˉ, chaw k'o Muslim chehˇ ve chaw taˍ k'o nyi a yawˇ chaw paˇ ceh k'oˆ gaˇ ve teˇ k'o a shu ca geuˆ kaꞈ chaw ceh g'a gaˬ ve, chaw k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka taˆ leh k'ai ve suh kuiˬ awˬ hk'aˇ ceh le. Chi htaꞈ ca nyi ve awˬ hk'aw lo bon yehˬ chi beuꞈ hk'a gaˬ law a ve chaw kaꞈ te tuˬ ve nawˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ cawˬ, hk'aˬ htaˆ te tuˬ le. Yaꞈ shu ve suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˇ ve chi hk'a dehꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ teˇ g'aˇ chi beuꞈ kanˇ paˆ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ tawˆ la tuˬ ve awˬ nyi gaˬ laˇ oˇ ve lehˬ, suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve teˇ g'aˇ, jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ nyi k'o ngaˬ hui bon yaˇ maˇ k'oˆ, Muslim chaw maˇ k'oˆ, Yuˇdaꞈ chaw maˇ k'oˆ, hk'aˬ hpawˇ chaw kaꞈ teˇ geh hk'e te coꞈ daꞈ g'a ve awˬ hk'aw lo bon yehˬ chi te tuˬ a hkaw-anˬ piˇ ve teˇ g'aˇ tawˆ la tuˬ mehˍ. Jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ, a shu naˍ maˇ shiˍ awˬ meh taˇ tawˆ mehˍ, a shu tawˆ kaꞈ yaꞈ mawˬ. Awˬ meh taˇ k'oˆ mehˍ. Maˇ shiˍ mehˍ teˇ g'aˇ kaꞈ lawˬ nyi. Awˬ hk'aˇ shiˍ ve chi chi hk'e te g'a chaw teˇ g'aˇ, yawˇ kaꞈ teꞈ shaˉ hkiˉ te tuˬ yoˬ. Leh nyi te peuˬ hk'awꞈ nawˉ bon yehˬ te tuˬ yoˬ. Bon yehˬ te k'ai ve awˬ hk'aw lo nyi a taˍ sheˍ, bon yehˬ awˬ suhˉ k'awꞈ te tuˬ yoˬ chaw. Chi kaꞈ yuˬ baˬ tuˬ yoˬ nyi a. Chi beuꞈ yuˬ maˇ hpehꞈ, chi beuꞈ Muslim g'aˇ hteꞈ yaꞈ daꞈ ve nawˬ. Chi beuꞈ maꞈ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw aꞈ, hk'a peu-eˬ k'o nyi awˬ jaˇ awˬ jaˇ chi Muslim teˇ chehˇ ve law. Awˬ na hpawˇ Lebanon, Syria, awˬ miˇ k'ehˬ miˇ tawˇ hpawˇ k'o a shuˍ le, chi Jordan chehˇ ve, cawˬ hawˉ hpawˇ k'o awˬ hawˉ teˇ taw k'o Egypt chehˇ ve, Sudan chehˇ ve, Yemen chehˇ, Muslim teˇ ve yoˬ. A shu gaˇ le chehˇ, Iran, Iran chehˇ a shuˍ le. Iraq, Iran chehˇ oˇ htaˇ k'o Baˍbuˍlonˍ ve miˬguiˬ yoˬ a. Aˍbraˍhanˍ k'o oˇ teˇ hk'aˇ tawˆ la ve oˇ htaˇ k'o chaw ceuˬ oˇ ve, oˇ teˇ taw miˬ Iraq, Iran chehˇ Liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve a, Baˍbuˍlonˍ oˇ ve yoˬ a. Chi beuꞈ maꞈ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve, yawˇ maꞈ yaˇ maꞈ yaˇ ga jaˇ leh oˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ bawˆ tcuh ve cawˇ a k'o na kaꞈ nyi chi beuꞈ Gaza kaꞈ oˇ hk'e ve yoˬ, Muslim hk'a peu-eˬ. Yawˇ maꞈ teˇ piˇ leh chi beuꞈ k'o America g'aˇ hteꞈ k'awꞈ bawˆ chehˇ ve yoˬ a. Nyi a taˍ sheˍ hk'aˬ hk'e te hpehꞈ tuˬ kaꞈ maˇ shiˍ mehˍ. Ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve maꞈ chaw ca maˇ mehˆ chi hkui. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ chi hk'aˬ htaˆ taˍ ve le k'oˆ a law k'o chi beuꞈ maꞈ bawˆ ve taˇ nyi mehˍ. Jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e kanˇ paˆ cawˬ naˍ maˇ shiˍ. Oˇ hk'e te g'a ve lehˬ, cuˇ yiˍ hpawˇ kaꞈ yawˇ yuˬ hehˉ, hpu shi hpawˇ kaꞈ yawˇ yuˬ hehˉ, teˇ ceuˬ le hpawˇ kaꞈ yuˬ hehˉ, chi teˇ g'aˇ hkawˇ na g'a miˬguiˬ hk'oˆ le. Coꞈ daꞈ ve hk'aw lo bon yehˬ te tuˬ ka tiꞈ te leh bon yehˬ taˍ te ve, bon yehˬ te k'ai ve hk'aw lo shehˆ hk'awꞈ kuiˬ g'uˇ suhˍ htaˇ gawˬ e cawˬ ve shuˍ jaˇ ve yaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ shehˆ hk'awꞈ kuiˬ gaˬ htaˇ chaw ceh hk'aˬ hk'e te le, Yeˍsuˆ ka tiꞈ te ve a yawˇ shiˍ baˬ ve aꞈ. Hk'e te yawˇ oˇ k'aw jaw bon yehˬ k'aw jaw ca mui maˇ heˆ laˇ. Leh aˬ htoꞈ ma te gaˇ kaꞈ te ve chaꞈ chiˇ ve, tuˉ taˇ tuˬ te ve chaꞈ chiˇ ve oˇ hk'e te bon yehˬ hk'aw lo, oˇ hk'e te leh yawˇ lehˬ ngaˬ lehˬ Jawˇmawˇ, ngaˬ lehˬ Hkriꞈ yoˬ k'oˆ tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha yoˬ k'oˆ leh, Hkriꞈ yaˇ oˇ kaꞈ cawˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaꞈ maˇ oˬ ve hk'a hteꞈ tcuhˍ yaꞈ tuˬ ve yaꞈ mvuhˇ teˇ hkui Liꞈ hpu hk'aw mawˬ tuˬ yoˬ ceh. Oˇ hk'e hpehꞈ tuˬ ve mehˍ. Awˬ leh meuˇ htaˇ chi aꞈ yoˬ mehˍ. Liꞈ hpu k'o ca nyi k'o, awˬ tehˬ awˬ na k'o chi teˇ g'aˇ law ve awˬ Liꞈ hpu hk'aw yaˇ a leh ve hpeuꞈ maˍ ve awˬ hk'aw lo to nuˇ to shaˆ shehˆ ceuˬ yehˇ ve, a k'aw lawˉ teˇ ceuˬ, chaw suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ ve awˬ hk'aw lo yehˇ ve to nuˇ to shaˆ k'oˆ ve le. Aˉ cheꞈ, aˉ cheꞈ maˇ heˆ le, yawˬ ehˉ, yawˬ ehˉ teˇ maˬ awˬ ha yehˇ ve to nuˇ to shaˆ le. Nyiˇ ceuˬ k'o, Laˇ hkawˇ hk'aˬ yehˇ ve naˍ, oˇ ve Htaiˇ hkawˇ k'o สัตว์ร้าย k'oˆ ve le. To nuˇ to shaˆ k'oˆ ve laˇ. Oˇ teˇ hkeh awˬ hk'e Hkriꞈ a caˇ paˍ, Hkriꞈ a caˇ paˍ chi chaw mehˍ. Yaꞈ shu ve oˇ ve yawˬ ehˉ k'oˆ ve kaꞈ chaw mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ yawˬ ehˉ k'oˆ ve chaw maˍ yaꞈ paˍ k'oˆ ma, teˇ g'aˇ lonˉ tawˆ la tuˬ ve leh, naˍ maꞈ nyiˇ teˇ g'aˇ maˍ yaꞈ paˍ ceh mehˆ mehˍ. Chaw k'o lo Hkriꞈ a caˇ paˍ k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve ka tiꞈ te paˍ oˇ ve yaꞈ. Chi lehˬ, Yeˍsuˆ awˬ ta hk'e le te ve yawˇ leh, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ a shu tawˆ hkanˍ le, cawˇ shehˍ ma lonˉ tawˆ hkanˍ ve chi Saˍtanˍ lonˉ yoˬ. Saˍtanˍ cawˬ ve le, cawˇ shehˍ ma tehꞈ yehˇ laˇ ve nyiˇ, yaꞈ shu awˬ kaˍ awˬ nu to nuˇ to shaˆ lonˉ k'oˆ ve oˇ ve a chi yaꞈ shu Hkriꞈ a caˇ paˍ teˇ g'aˇ leh, naˍ baˬ shehˆ teˇ maˬ oˇ ve heˍ paˍ maˍ yaꞈ paˍ yawˬ ehˉ awˬ ha pfuhˇ ve chi shehˆ maˬ mehˍ. Shehˆ maˬ chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ ve shehˆ hk'awꞈ kuiˬ hk'awꞈ nawˉ chi shehˆ g'aˇ chi uˉ peunˍ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo yoˬ. Neˇ haiˬ shaˍ hteꞈ chi kanˇ paˆ piˇ ve, chaw na kaꞈ gu na piˇ ve, leh chaw suh ve kaꞈ teꞈ to la piˇ kaꞈ te g'a ve lonˉ kaꞈ lo mawˬ ve, g'a g'a mawˬ ve mehˍ. Leh laiˉ g'aˇ kaꞈ mawˬ ve leh chi Hkriꞈ a caˇ paˍ chi a, Hkriꞈ hk'e le te tcuh ve awˬ hoꞈ awˬ ha kaꞈ hk'a shuˉ naˍ kaꞈ maˇ shiˍ leh, chaw kaꞈ oˇ ve a yonˍ ve chaw iˉ ca maˇ maˇ ve yawˇ teˇ yanˇ hk'aw lo nawˬ, oˇ hk'e tawˆ la tuˬ ve, chi a k'oˆ ve le. Hk'e a teˇ hkui chi awˬ lawn chi ngaˬ hui hteˇ na g'a tuˬ hteˇ te laˇ ve le. Awˬ ha peh jaˇ hk'e te chi a teˇ geh nyi k'ai. Nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ htaꞈ chiˇ taˆ e hk'awꞈ nawˉ miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ k'oˆ ve le. Chi a suhˍ hk'awꞈ ca nyi k'o nyi shehˆ hk'awꞈ kuiˬ awˉ lawˉ awˬ yanˇ, shehˆ hk'awꞈ kuiˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ yanˇ cawˬ ve, shehˆ hk'awꞈ kuiˬ awˉ lawˉ hk'aˬ ma hpehꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aw lo ceh ca teˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ awˬ suhˉ te tuˬ yoˬ. Hk'e k'o oˇ htaˇ te htaˇ hk'aˬ hk'e le, teˇ g'aˇ ka tiꞈ shaˉ hkiˉ te ve hk'aw lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ te tuˬ loˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw oˇ ve yaˇ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ yonˍ la tuˬ ve mehˍ. Awˬ yanˇ cawˬ ve law. Hk'e k'o Yeˍsuˆ maˇ g'a chiˇ taˆ e kaꞈ chi beuꞈ a yonˍ a k'oˆ ve chaw cawˬ tuˬ awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ heˉ mehˍ. K'ai laˇ mehˍ. Yaꞈ shu chiˇ taˆ e maˇ g'a ve baˬ ve chaw cawˬ htaˇ G'uiˬsha yonˍ hpehꞈ a laˇ? Yonˍ hpehꞈ a. Yaꞈ hk'aˇ haˍ jaˇ. Haˍ jaˇ. Nyiˉ ve g'a hkanˍ suh ve awˬ yanˇ nawˬ, chi teˇ hkui teꞈ chiˉ maˇ nyiˇ nyiˇ kaꞈ maˇ yonˍ. Hk'e k'o cawˬ htaˇ nyiˇ htaˇ yonˍ laˇ nawˬ. Taˇ ca yuˬ mehˍ awˬ g'aˇ oˇ hk'e te ve te a nyi mehˆ dawˇ k'o nawˬ chehˇ tuˬ ve cawˬ. Naˍ k'o G'uiˬsha haˆ k'ai gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ shehˆ hk'awꞈ kuiˬ htaˇ hk'e te ka tiꞈ shaˉ hkiˉ te ve awˬ hk'aw lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ awˬ suhˉ te tuˬ yoˬ. Cawˬ kaꞈ bon yehˬ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ awˬ suhˉ mehˆ. bon yehˬ awˬ suhˉ. Leh oˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha yonˍ la tuˬ yoˬ. Leh naˍ baꞈ kaꞈ k'oˆ tawˆ a ve yaꞈ mvuhˇ teˇ hkui hpeuꞈ ma hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw bon maˍ paˍ kaꞈ 144000 g'aˇ hawˉ hk'aˆ paˍ yaˇ miˇ maˇ htawˇ jaw ve k'oˆ ve mehˍ. 144000 g'aˇ hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ naˉ. Chi hk'a dehꞈ maˇ te k'o, oˇ ve hpaˍ yaˍ hoꞈ vaˬ k'o hk'aˬ hk'e le. G'uiˬsha miˇ awˬ gaˬ tuˬ ve chi ma ceh teˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ maˍ yaꞈ ve mehˍ, taˇ ca na oˇ ve hkawˇ. Htaiˍ hk'awꞈ g'a ve chaw 144000 g'aˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ g'a ve. Chi maˇ heˆ taˇ mehˍ liꞈ hpu hk'aw. Nyi a taꞈ sheˍ shehˆ hk'awꞈ g'uˇ suhˍ hk'e ceh maˇ sheˍ bon maˍ paˍ chi nyi a hk'e te maˍ k'ai ve hk'aw lo, miˬguiˬ hk'oˆ lo ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tuˬ yoˬ. Yawˇ kaꞈ maˍ leh a mvuhˇ teˇ hkui mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ k'awꞈ maˍ tuˬ ve teˇ hkawˇ le kaꞈ g'a kaˇ tuˬ ve. Chi a yoˬ mehˍ. Oˇ htaˇ k'o Yuˇdaꞈ chaw G'uiˬsha yonˍ la ve awˬ tehˬ awˬ na htaiˍ hk'awꞈ ve hk'a biˇ g'a ve leh ha lehˬ bon hkawˇ g'aˇ hteꞈ maˍ tuˬ ve shehˆ hk'awꞈ kuiˬ htaˇ pa maˇ cawˬ law. Awˬ lawn k'o shu ka tiꞈ te piˇ ve, ka tiꞈ hk'a dehꞈ vawˆ yaꞈ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ shehˆ hk'awꞈ kuiˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ yoˬ ve teˇ hpaˍ. Chi a k'oˆ ve nyi le. Shehˆ hk'awꞈ kuiˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ nyi a le. Chaꞈ chiˇ ve tawˆ la ve, ngaˬ haˆ k'ai le sheˍ maˇ nyi jaw. Shehˆ hk'awꞈ kuiˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ k'o, htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Nyi a taˍ le. Hk'a dehꞈ meuˇ leh zuhꞈ ka naˇ mehˍ. Shehˆ hk'awꞈ kuiˬ hk'awꞈ nawˉ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve, haˆ nyi k'ai leh awˬ ha ci. Chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'aˇ ceh kaꞈ fuiˍ g'a jaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le chi aꞈ. Shehˆ hk'awꞈ kuiˬ, awˬ ha yehˇ maˇ leh ngaˬ Laˇ huˍ ve k'ai. Nyi le, shehˆ hk'awꞈ kuiˬ, chaw hk'aw lo tawˇ hkawˇ bvuhꞈ ve Liꞈ hpu chi aꞈ ca nyi ve hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le chi le, chi kaꞈ Liꞈ hpu oˇ ve aꞈ ciˉ keu laˇ ve k'awꞈ tiˉ taw leh naˍ. Daˍyeˍlaˆ k'awˇ law Yeˍsuˆ g'aw k'ai ve le maˇ g'aw. Chi aꞈ ca nyi ve awˬ hk'aw lo, shehˆ hk'awꞈ kuiˬ g'uˇ suhˍ htaˇ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ oˇ ngaˬ nyi a shaˍ cawˬ laiˉ kaꞈ te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ k'oˆ a ve chaw hk'aw lo nyi, Maꞈhtehˍ 24 ka naˉ nyi le. Shehˆ hk'awꞈ kuiˬ awˬ k'awˉ ji gaˬ laˇ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve, tcuh kaˍ paˍ Daˍyeˍlaˆ k'oˆ a Yeˍsuˆ tawˇ hkawˇ yaw ve yoˬ. Te loˍ te sheˆ puiˉ ve chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ lehˬ, daꞈ kehˬ ve chehˇ kuiˬ k'oˆ ve bon yehˬ k'oˆ ve le awˬ hk'aw lo huˉ chehˇ ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, liꞈ chi htaꞈ g'aw ve chaw shiˍ-oˬ. Aˬ htoꞈ ma liꞈ le. Teˇ nyi hk'aw hk'awꞈ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ la tuˬ ve kaꞈ awˬ yanˇ paˇ neˇ jaˇ ve chi oˇ teˇ maˬ g'a tehˆ nyi leh k'oˆ a laˇ ve tawˇ hkawˇ ceh ve le ngaˬ g'uˇ suhˍ haˉ k'ai shaˍ mvuhˇ teˇ k'awꞈ la oˇ teˇ maˬ le. Leh chaw hk'aw lo Maꞈhtehˍ k'oˆ laˇ ve chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, shehˆ hk'awꞈ kuiˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ g'a na g'a ve ciˉ chi g'aw le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ nyi gaˬ la peuˬ tehꞈ, awˬ ha awˬ hk'aw lo shu g'a mawˬ ve maˇ k'oˆ, shu k'oˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui liꞈ chi hk'e bvuhꞈ laˇ ve yoˬ tehꞈ shu k'oˆ ve maˇ k'oˆ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw nawˬ hui nyi ma soꞈ shaꞈ ve taˇ cawˬ piˇ. Awˬ lawn k'o nyi a taꞈ sheˍ, shehˆ hk'awꞈ kuiˬ g'uˇ suhˍ te leh shehˆ hk'awꞈ kuiˬ hk'awꞈ nawˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ hk'awꞈ nawˉ kanˉ g'a hteꞈ te chehˇ ve lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ yehˇ ve shu nyiˇ g'aˇ k'oˆ ve le. Awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ lehˬ Hkriꞈ caˇ paˍ leh Hkriꞈ caˇ paˍ ceh maˇ heˆ ve pawˇ lawˉ hpehꞈ teˇ g'aˇ tawˆ la tuˬ oˇ yawˬ ehˉ hk'e le te ve teˇ g'aˇ le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo te htaˇ g'a kaˇ tuˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e le, chaw hk'aw lo teˇ naꞈ g'a k'oˆ ve nyi a, maˍ ve maˇ k'oˆ, awˬ heˆ te ve laiˉ ceuˬ tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve g'aˇ hteꞈ te ve chaw aꞈ beˬ ve lawˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chaw k'oˆ ve nawˬ nyi ma soꞈ shaꞈ tuˬ taˇ cawˬ piˇ. Chi nawˬ fuiˍ maˇ g'a-o hk'aˬ hk'e ca nyi g'a le. Yeˍsuˆ sawˉ laˬ ceˇ k'oˆ laˇ g'a k'o, maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ k'ai ve chaw, chaw teˇ g'aˇ maˇ heˆ ve k'oˆ kaꞈ, chi le hk'a g'a nyi ve. Chi pa taw chaw hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ ve le, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ g'a heˍ yuˬ beˬ yuˬ tuˬ shaˍ tiꞈ taˍ. Awˬ lawn k'o, awˬ nyi oˇ ve maˇ gaˬ sheˍ g'uˇ suhˍ awˉ lawˉ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ hpfuhˆ k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Venˇbaˆ awˬ shehˍ hpaˇ tehꞈ k'oˆ ve luˬ ve sheˆ ve awˬ yanˇ teˇ g'aˇ tawˆ la tuˬ yoˬ. G'aˇ hteꞈ le te luˬ paˍ leh chaw oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha tehꞈ shu hk'a k'oˆ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, oˉ k'oˍ pui ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ g'aˇ hteꞈ tawˍ taˍ leh, oˇ ve teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ taˍ uiˍ leh, yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ lawn lonˉ le awˬ hk'aw lo yawˇ mui taˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'aˬ htaˇ mui naˉ chi shehˆ hk'awꞈ kuiˬ htaˇ mui ve yoˬ. Yawˇ G'uiˬsha k'oˆ jawˇmawˇ k'oˆ ve chi Maꞈhtehˍ 24 ka naˉ 15 ngaˬ k'oˆ, Daˍyeˍlaˆ 6 ka naˉ 27 g'uˇ suhˍ kaꞈ k'oˆ a ve yoˬ. Hk'a shuˍ tawˇ hkawˇ teˇ maˬ teˇ ve, chi pa taw Yeˍsuˆ k'oˆ ve le, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ htaˇ shehˆ hk'awꞈ kuiˬ chi aꞈ nyi laˇ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ le k'oˆ laˇ k'o lehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ awˬ suhˉ te ve, bon yehˬ awˬ suhˉ te ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le, le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ G'uiˬsha yuˬ la ve, bon maˍ paˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ yuˬ la ve, teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'awꞈ nawˉ g'aˇ hteꞈ kanˉ te chehˇ ve Neˇ haiˬ Saˍtanˍ maˇ k'oˆ, cawˇ shehˍ ma leh Hkriꞈ htaꞈ caˇ paˍ leh maˇ heˆ ve pawˇ lawˉ hpehꞈ g'aˇ hteꞈ kanˉ te chehˇ ve aꞈ teˇ g'uiˬ hk'a biˇ tawˆ la tuˬ shehˆ hk'awꞈ kuiˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ le. Chi aꞈ ca nyi k'o nyi a suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ hk'e shehˆ hk'awꞈ ve awˉ lawˉ awˬ hk'aˇ lonˉ ceh na g'a piˇ sheˍ mehˍ teˇ Liꞈ hpu g'aw k'ai ceuˬ yoˬ. Hk'e k'o shehˆ hk'awꞈ kuiˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ le, teˇ geh nyi laˇ sheˍ le. Shehˆ hk'awꞈ kuiˬ hk'awꞈ nawˉ nyi a, teˇ pawˆ teˇ Hkriꞈ caˇ paˍ tawˆ la tuˬ yoˬ. G'uˇ suhˍ htaˇ k'o k'ai gawˬ chehˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ shehˆ hk'awꞈ kuiˬ hk'awꞈ nawˉ Hkriꞈ caˇ paˍ tawˆ la tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ oˉ bon yehˬ hk'aw mui yoˬ aꞈ. Bon yehˬ hk'aw mui leh maˇ daꞈ ve chaꞈ chiˆ ve taˇ tuˬ g'aˇ hteꞈ taˇ ve yoˬ. Hk'e te leh oˇ mui ve hk'e shu hteˇ cawˬ le k'oˆ ve, yawˇ lehˬ ngaˬ lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ k'oˆ leh beˬ ve la g'aˇ hteꞈ te tuˬ yoˬ k'oˆ ve, oˇ htaˇ hk'aˬ hk'e le, naˍ baꞈ hk'awꞈ hk'awꞈ yehˇ ve yoˬ aꞈ. Nyiˇ ve teˇ ceuˬ le kaꞈ cawˇ ve maˇ cawˬ k'o hawˇ maˇ g'a, ca maˇ g'a, g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve le. Zuhꞈ muiˉ jaw ve chaw lehˬ oˇ nehˇ tuˬ hehˉ teˇ hk'e le. A zuhꞈ a zuhꞈ mehˍ k'o daꞈ jaˇ le. Naˍ baꞈ hk'awꞈ hk'awꞈ maˇ cawˬ ve chaw k'o nyi sheˍ. Oˇ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e te yehˇ tuˬ ve shehˆ hk'awꞈ kuiˬ hk'awꞈ nawˉ, chi awˬ hk'aw lonˉ ceh g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ ve le tawˇ g'a tuˬ, oˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ yuˬ ve chaw lehˬ, g'aˇ hteꞈ g'a tuꞈ hkanˍ leh suh htaˇ hk'a gaˬ ponˬ g'aˇ k'o g'a hkanˍ heuˆ ve htaꞈ k'oˆ ve hk'aw lo, nyi a sheˍ ngaˬ hui suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ te ve chi aꞈ nyi gaˇ k'o awˬ lawn chi g'a na g'a ve. Hk'e k'o awˬ hk'aw lonˉ chi k'o hk'awꞈ nawˉ teˇ hkui na nyi htaˇ k'awꞈ k'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Chi hk'e mehˍ. Suhˍ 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 shehˆ pawˆ yehˇ ve chi, teˇ nyiˇ shehˆ awˇ ngaˇ hk'awꞈ suhˍ gaˬ laˇ teˇ pawˆ, teˇ nyiˇ shehˆ awˇ ngaˇ suhˍ maˬ k'awꞈ tawˆ la ve chaw suhˍ maˬ hk'aw lo oˇ hk'e ve mehˍ. Na g'a le. Cawˬ hk'aw lo yiˉ tcuhˉ ve suhˍ maˬ teˇ nyiˇ shehˆ awˇ ngaˇ hk'awꞈ yiˉ cehˇ naˍ baꞈ suhˍ awˬ hk'aw lo behˬ ma suhˍ maˬ k'awꞈ tawˆ la ve, behˬ ma teˇ nyiˇ shehˆ awˇ ngaˇ leh behˬ ma naˍ baꞈ suhˍ awˬ hk'aw lo mvuhꞈ hk'oˆ suhˍ maˬ k'awꞈ tawˆ la ve mehˍ. Tawˇ g'a laˇ. Awˬ hk'aˇ ceh chi hk'e ve mehˍ. Suhˍ maˬ suhˍ maˬ suhˍ maˬ teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, chi awˬ na g'a hk'aˇ ceh te leh le chi ka laˇ ve kaꞈ maˇ. Hk'a dehꞈ k'o suhˍ maˬ chi, chi hk'e ve mehˍ viˉ teˇ hpaˍ le. Teˇ pawˆ suhˍ maˬ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ suhˍ maˬ chi hk'e te caˇ ve maˇ heˆ mehˍ. Maˇ heˆ mehˍ, hk'e maˇ heˆ mehˍ. Suhˍ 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 hk'e maˇ heˆ mehˍ. Suhˍ maˬ hk'oˆ suhˍ maˬ k'awꞈ te naˉ ve k'oˆ maˬ hk'e, suhˍ maˬ hk'oˆ suhˍ maˬ g'aˇ hteꞈ hehˇ ve oˇ hk'e te ve. Suhˍ maˬ suhˍ maˬ suhˍ maˬ hk'e te caˉ k'ai maˇ heˆ mehˍ. Suhˍ maˬ hk'oˆ suhˍ maˬ suhˍ maˬ oˇ hk'e ve mehˍ chi. Hk'e na g'a mehˍ. Hk'e maˇ heˆ awˬ chi na g'a hk'aˇ ceh te laˇ ve. Suhˍ maˬ suhˍ maˬ suhˍ maˬ. Nawˬ hkui peꞈ naˆ k'o a k'aw teˇ hkeh naˆ naˍ baꞈ teˇ cawˬ naˆ keu piˇ ve hk'e ve k'oˆ ve htawˇ, oˇ hk'e ve le. Awˬ suhˉ maˇ naˆ k'ai, chaw hk'oˆ g'aˇ hteꞈ naˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ k'awꞈ naˆ ve chi teˇ pawˆ g'aˇ hteꞈ keu g'a piˇ ve naˉ. Naˆ teˇ hk'e bawˆ k'awꞈ nyiˇ hk'e k'awꞈ bawˆ keu ve shehˆ hk'e teˇ kaꞈ teˇ bawˆ oˇ hk'e ve k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve le. Chi pa taw suhˍ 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 a k'aw lawˉ nyi sheˍ le. Yiˉ cehˇ ve suhˍ maˬ teˇ nyiˇ shehˆ awˇ ngaˇ hk'awꞈ suhˍ gaˬ laˇ k'o behˬ ma suhˍ maˬ k'awꞈ tawˆ la ve, leh behˬ ma naˍ baꞈ suhˍ awˬ hk'aw lo mvuhꞈ hk'oˆ suhˍ maˬ k'awꞈ tawˆ la ve. Chi nyi laˇ sheˍ mehˍ. Haˆ k'ai mehˍ zuhꞈ mehˉ taˇ joˬ baˬ. Nyi a taꞈ sheˍ, yiˉ cehˇ ve suhˍ maˬ hpeuꞈ maˍ ve hkawꞈ g'a g'aw k'ai ve g'uˇ suhˍ chi teˇ pawˆ Liꞈ hpu g'aw ve chi ma awˬ yanˇ maˇ cawˬ teˇ hkui ciˉ g'aw le. Awˬ hk'aˇ lonˉ nyi laˇ sheˍ, suhˍ maˬ chi naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ behˬ ma suhˍ maˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ mvuhꞈ hk'oˆ suhˍ maˬ nyi Liꞈ hpu teˇ g'a laˇ ve le hteˇ lehˬ cawˬ kaˬ lo. Chi aꞈ nyi hk'aw chi hk'e awˬ ha kaꞈ mawˬ ve mehˍ le. Chi yiˉ tcuhˉ ve suhˍ maˬ, suhˍ maˬ k'oˆ laˇ k'o ngaˬ chi laˇ ve te laˇ ve, suhˍ maˬ hk'aw lo chi iˉ mvuhˇ cawˬ, iˉ mvuhˇ hpfuhˇ ve, nyiˉ ve, naˆ ve, nawˉ hpuiˇ ve hk'awꞈ nawˉ chi mvuhꞈ hk'oˆ cawˬ ve k'o le. Cawˬ mvuhˇ nyi miˬguiˬ oˇ ve toꞈ ve leh oˇ hk'e gawˬ cawˬ la ve, suhˍ maˬ yiˉ tcuhˉ ve teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ peuˬ laˇ awˬ htoꞈ ma tawˆ la leh k'oˆ teˇ maˬ beˬ ve lawˇ ve, iˉ mvuhˇ hpfuhˇ ve tcuhˉ ve chi, Yeˍsuˆ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ, laˇ g'a maˍ yaꞈ la chaw. Yeˍsuˆ iˉ mvuhˇ hpfuhˇ tcuhˉ ve cawˬ ve yaꞈ mvuhˇ teˇ hkui, hpeuꞈ maˍ ve 19. Yaꞈ hk'aˇ hpeuꞈ maˍ ve chaw kaˬ lo hk'aˬ le hkawꞈ chi a, chi a, Yeˍsuˆ hk'e le hk'a shuˉ awˬ hk'aw te laˬ ve mehˍ chi a. Beˬ paˍ heˍ paˍ yoˬ chaw kaˬ lo nyi Maꞈhtehˍ 24 k'oˆ ve, taˇ na mehˍ, ngaˬ awˬ meh pfuhˇ leh ngaˬ hk'a shuˉ te laˬ tuˬ teˇ nyi nawˬ. A shu caˇ fuiˍ g'a le, chi Yeˍsuˆ maˇ heˆ ve laˬ ve nawˬ fuiˍ g'a laˇ. A te te mehˍ. Yeˍsuˆ hk'a shuˉ te ve iˉ mvuhˇ tcuhˉ le, iˉ mvuhˇ hpfuhˇ k'oˆ ve yawˇ lehˬ le, nyi chaw kaˬ lo hpeuꞈ maˍ ve hkawꞈ ka naˉ teˇ nyi hk'aw lo k'oˆ a ve, chaw kaˬ lo Maꞈhtehˍ hk'aw k'oˆ a ve le. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ iˉ mvuhˇ nyiˇ ve a htoꞈ ma taˇ le. Yiˉ cehˇ naˍ baꞈ nyiˇ k'awꞈ hpaw laˇ ve chi iˉ mvuhˇ nyiˇ tawˆ la ve nyiˇ ve chi hk'e le, maꞈ, maꞈ lonˉ te ve yoˬ. Iˉ mvuhˇ naˆ e ve htaꞈ ma le, meuꞈ ve kaˆ ve gaˬ la ve. Nyi a, ce Maꞈhtehˍ hawˍ jaˇ ve 25 nyi a ce k'oˆ ve le. Oˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve ce, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve teˇ nyi k'o, maꞈ awˬ lawn g'a kaˇ tuˬ meuꞈ ve kaˆ ve miˬ g'aˇ tuˬ k'oˆ ve le, chaw tawˆ la ve ce, iˉ mvuhˇ ha teˇ teˇ, a teˇ liꞈ hpu g'aw tuˬ ce. Iˉ mvuhˇ naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ k'o nyi, Noˉaꞈ hpuiˉ ve k'oˆ ve, chi k'o suh ve gaˬ la ve, laiˉ g'aˇ yeˬ ve laiˉ g'aˇ te pehˍ ve, chi k'o shehˆ hk'awꞈ kuiˬ law nyi a, shehˆ hk'awꞈ kuiˬ hk'awꞈ nawˉ nyi, cawˬ bon yehˬ awˬ ma chaꞈ chiˇ ve mui ve teˇ g'aˇ le leh shehˆ hk'awꞈ kuiˬ nawˉ Hkriꞈ yaˇ g'aˇ hteꞈ fawˉ mehˍ ve suh ve hk'a biˇ gaˬ la ve teˇ lehˬ, yeˇ tcuhˇ ve k'o law naˍ baꞈ ngaˇ teˇ maˬ naˍ baꞈ hkawꞈ hk'aˬ hk'e le. Oˇ hk'e te htaˇ mvuhˇ nyi ha pa kaꞈ heˆ heˆ naˇ naˇ k'ai ve yoˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo le. Teˇ nyi g'aˇ hteꞈ jaˇ tuˬ ve, ce liꞈ hpu teˇ tawn keu laˇ hk'a peu-eˬ le. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve nyi sheˍ, chi suhˍ maˬ k'oˆ teˇ maˬ mehˍ, a teˇ hkui suhˍ maˬ chi chaw awˬ hk'oˆ k'awꞈ chiˇ laˬ ve mehˍ. Heh jaˇ ve g'aˇ hteꞈ k'awꞈ tawˆ la ve nyiˇ pfuhˍ leh suhˍ maˬ awˬ leh teˇ maˬ k'awꞈ peuˬ ve htaˇ lehˬ, a teˇ geh chi nyi tuˬ le. Chi pa taw iˉ mvuhˇ aꞈ nyi laˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ laˇ k'o nyi le. Iˉ mvuhˇ teˇ maˬ le le ce yeˇ tcuhˇ ve hk'aw naˍ baꞈ tawˆ la ve, chi k'o hk'aˬ hk'e le maˍ yaꞈ ve hk'a biˇ tawˆ la tuˬ, chi k'o maꞈ te ve, chi k'o hk'aˬ hk'e le meuꞈ ve kaˆ ve iˉ mvuhˇ hpuiˉ ve chi k'o le, suh ve leh nyi g'aˇ hteꞈ chi tuꞈ hkanˍ ve Hkriꞈ yaˇ tcuhˍ yaꞈ ve shehˆ hk'awꞈ kuiˬ hk'awꞈ nawˉ law shawˍ, miˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ heˆ tuˬ yoˬ chi a cawˇ mvuhˇ nyi ha pa k'oˆ ce la tuˬ k'o teˇ ceuˬ k'o, aˉ nyi jaˇ awˬ dawˇ ve le chaw suh jaˇ paˆ ve hk'e ceh mehˆ teˇ nyi k'o, mvuhˇ hk'aw chi mvuh chi mvuh chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˇ puiˉ mehˍ. Lehˬ hk'a peu-eˬ paˆ e tuˬ ve teˇ nyi k'o, chi aꞈ nyi k'o Liꞈ hpu teˇ tawn g'aw laˇ sheˍ. Awˉ lawˉ awˇ maˬ iˉ mvuhˇ awˬ hkeh nyi laˇ sheˍ le. Awˬ hk'aw lawˉ teˇ maˬ iˉ mvuhˇ le, yeˇ tcuhˇ ve naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ lehˬ, iˉ mvuhˇ hpfuhˇ ve lehˬ Hkriꞈ htaꞈ tawˍ paˍ mehˆ k'o Hkriꞈ ve caˇ paˍ, Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ te ve teˇ g'aˇ yoˬ. Nyi a chaw k'awꞈ k'oˆ ve nyi a, yawˬ ehˉ lehˬ, yeˇ tcuhˇ taˍ ve, yawˬ ehˉ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ le, yeˇ tcuhˇ taˍ ve suhˍ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ hpaw ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve, Yoˇhanˬ mawˬ ve aꞈ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˇ hkeh awˬ hk'aw lo teˇ hkeh lehˬ, mvuhˇ tawˍ ve awˬ hkawˇ hk'a shuˍ shuˍ laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ le nyi laˇ sheˍ le. Nyi a, oˇ htaˇ ngaˬ nyi leh hk'aˬ hk'e le, hpfuhˇ-eˬ ve iˉ mvuhˇ teˇ hkeh htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉ mvuhˇ ciˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, hkaˆ teˇ maˬ shiˍ taˍ leh, yawˇ shi uˉ tcuhˍ g'a ve yoˬ. Yawˇ g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, g'aˇ tuˬ awˬ pon yawˇ tawˆ k'ai ve yoˬ. Teˇ hpawˇ ca nyi nyi k'o, nehˉ bon hpawˇ ve cawˇ jaˇ mehˍ. Leh laiˉ g'aˇ shaˍ teꞈ maˇ te k'o, iˉ mvuhˇ hpfuhˇ-eˬ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le k'awꞈ k'oˆ ve, g'aˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, hk'a dehꞈ k'o maˇ heˆ law chi a. Yawˇ te ve aꞈ ca nyi k'o nyi a taꞈ sheˍ. G'aˇ shehˍ hpaˇ hk'e le te ve maˇ heˆ kaꞈ, oˇ hk'e te leh beˬ ve lawˇ ve hk'a biˇ te leh chi a, Maꞈhtehˍ 24 ka neˉ 45 hk'a dehꞈ ca nyi nawˬ. Ngaˬ hk'a shuˍ shuˍ te la tuˬ ve, tawˇ yaw ve kanˇ paˆ cawˬ ve kaꞈ teˇ nyi k'oˆ tawˆ la tuˬ ve chaw, iˉ mvuhˇ hpfuhˇ-eˬ teˇ g'aˇ ceh tawˆ la tuˬ ve mehˍ teˇ nyi k'o. Nyi a taꞈ sheˍ, iˉ mvuhˇ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ hkeh k'awꞈ le, maꞈ lonˉ hpehꞈ la tuˬ iˉ mvuhˇ nyiˉ-eˬ ve teˇ maˬ nyi a. Yeˇ tcuhˉ taˍ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ hk'aw lo yawˬ ehˉ hpaw leh teˇ yanˇ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ nyiˇ hkeh teˇ hkeh tawˆ la ve laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve hk'aˬ hk'e le nyi a taꞈ sheˍ. Oˇ htaˇ nyiˉ-eˬ ve iˉ mvuhˇ teˇ hkeh tawˆ la ve yoˬ. Ciˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ hui lehˬ cawˇ daꞈ hui daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, yawˇ ve teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ tiˇ pehˍ daꞈ piˇ lawˬ ve a hkaw-anˬ g'a ve yoˬ. Chi maꞈ lonˉ hpawˇ caˉ daꞈ ve nyi iˉ mvuhˇ nyiˉ ve, suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˇ hk'aw oˇ kaꞈ chehˇ ve ngaˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ pon chehˇ ve laˇ. G'aˇ hteꞈ te luˬ awˬ yaˇ hpehꞈ ve, naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ iˉ mvuhˇ nyi le. Teˇ geh g'aw laˇ sheˍ. Yeˇ tcuhˉ taˍ ve shehˆ leh teˇ maˬ htaꞈ yawˬ ehˉ hpaw ve teˇ yanˇ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ shehˆ hkeh teˇ hkeh lehˬ, laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ nyi leh naˆ tawˆ-e ve iˉ mvuhˇ teˇ hkeh htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ciˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, laꞈ sheh awˬ hk'aw lo yaˍ cuˬ teˇ maˬ htaꞈ vawˆ taˍ ve yoˬ. Yaˍ cuˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le? Chiˇ nyi tuˬ ve, ve k'oˆ ve le, chi k'o lehˬ naˆ ve k'o lehˬ meuꞈ ve kaˆ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ haˍ jaˇ tuˬ oˇ teˇ nyi le. Maꞈ pa taw kanˉ kaꞈ te maˇ g'a ve maˇ sheˍ le. Maꞈ pa taw hk'e hawˇ ve caˇ ve g'aˇ hteꞈ nyi a taꞈ sheˍ, mawˇ hk'aˆ jaˇ ve chi maꞈ htaˇ yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ kaꞈ oˇ hk'e kanˉ ca te leh g'a caˇ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ te, g'aˇ hteꞈ hpaw ve law. G'aˇ hteꞈ hpaw g'aˇ hteꞈ meuꞈ ve htaˇ tawˆ la tuˬ ve iˉ mvuhˇ chi hk'aw lo le. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hkeh awˬ hk'aw lo jiˆ lo tawˆ la ve a shaꞈ awˬ hkawˇ g'a kaˇ k'oˆ ve, awˬ hkawˇ ve chi hk'e k'oˆ ve, caˬ shiˍ teˇ paˇ ve teˇ htehꞈ leh, choꞈ shiˍ shehˆ paˇ ve teˇ htehꞈ yoˬ. Naˍ maˇ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ taˇ te luˬ piˇ. Hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ yaˇ gaˬ la ve chi a naˍ maˇ g'a leh hk'e te ve teˇ moˍ cawˬ la hk'a na mehˍ. A k'aw lawˉ teˇ hkawˇ k'o daꞈ jaˇ. Oˇ ve Yoˇsehꞈ ve dawˇ hk'aˇ yehˇ ve, Yoˇsehꞈ oˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ suhˍ hk'awꞈ g'aˇ hteꞈ mawˇ shaw hpoˆ ve mehˆ laˇ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ suhˍ hk'awꞈ hk'e le, meuꞈ ve kaˇ ve gaˬ la ve. Oˇ ve htaꞈ k'oˆ leh chi hk'awꞈ lo suhˍ hk'awꞈ gaˬ htaˇ kaꞈ hk'e te tuˬ k'oˆ leh chi beuꞈ g'aˇ hteꞈ shaw hpoˆ ve teˇ moˍ cawˬ paˆ. Oˇ Singapore laˬ ve chaw maˇ k'oˆ laˇ ceuˬ te leh bon k'awꞈ g'aˇ hteꞈ maˍ leh oˇ k'aꞈ htaˆ caˇ k'oˆ le. Suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ htaˇ teˇ nyi k'o neˉ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a vuiˬ caˇ ve oˇ k'aꞈ hk'e te leh oˇ k'aꞈ te hpoˆ k'oˆ leh oˇ chi hk'a k'o te mi kaꞈ te leh g'aˇ hteꞈ te leh shaw hpoˆ chehˇ teˇ moˍ cawˬ mehˍ. Kaˇ jaw laˇ chehˇ a? Kaˇ jaw laˇ. Htaiˇ chaw cawˬ ve hk'e te chehˇ ve, g'aˇ hteꞈ tuˇ caˇ teˇ moˍ cawˬ ve mehˍ. Ngaˬ dawˇ nyi yawˇ lehˬ, oˉ nawˬ neˇ teˇ hkawˇ cawˬ hehˉ, teˇ hkawˇ maˇ cawˬ hehˉ. G'aˇ hteꞈ shaw hpoˆ lo teˇ nyi k'o caˇ k'oˆ ve, liꞈ hpu k'oˆ maˇ heˆ mehˍ. Teˇ nyi k'o nawˬ hk'aˬ kaꞈ chehˇ kaꞈ awˬ shiˍ hk'a peu-eˬ nawˬ shiˍ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yuˬ ve kaꞈ chehˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ ve chaw lehˬ shu yaꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ hk'e te shaw hpoˆ chehˇ ve awˬ hk'aˇ cawˬ lo hk'e k'oˆ leh meuꞈ ve kaˇ ve htaˇ k'o caˇ k'oˆ ve, awˬ hkeh teˇ hkeh nyi laˇ sheˍ le. Luˬ ve sheˆ ve g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te htehꞈ ve teˇ g'aˇ le. Oˇ htaˇ chi shehˆ hk'awꞈ kuiˬ hk'awꞈ nawˉ, yinˇ tcuhˉ taˍ ve awˬ lehˇ teˇ maˬ htaꞈ yawˬ ehˉ hpaw ve teˇ yanˇ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi hk'e k'oˆ ve laˇ k'oˆ ve le. G'aw laˇ sheˍ. Oˇ htaˇ ngaˬ nyi leh, hpu tuˉ-ehˍ ve iˉ mvuhˇ teˇ hkeh htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Cuˇ shehˍ hpaˇ ve awˬ meh lehˬ, Suh Jawˇmawˇ meh ve yoˬ. Suh mvuhˇmiˬ yawˇ awˬ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ lehˬ, miˬguiˬ awˉ pon teˇ pon htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ a hkaw-anˬ g'a ve yoˬ. Aˉ htaw meuꞈ ve kaˆ ve, naˍ beuˬ naˍ ve leh miˬguiˬ ve haiˬ ve tawˇ nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh shu htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ yawˇ huiˉ maˬ a hkaw-anˬ g'a ve yoˬ. G'aˇ hteꞈ te pehˍ ve g'a ve, maꞈ ceh maˇ heˆ, maꞈ ve awˬ laiˉ moˍ te bawˆ daꞈ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'aˬ hk'e le, hk'aˬ teˇ g'aˇ te pehˍ g'aˇ kaꞈ te pehˍ ve, Liꞈ hpu hk'a dehꞈ k'awꞈ ca hpeuꞈ nyi k'o a shuˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh cawˬ ve aꞈ, awˬ maiˉ yawˇ ve hk'awꞈ hk'awꞈ maˇ cawˬ ve chaw g'aˇ hteꞈ te pehˍ ve awˬ yanˇ law ve. Oˇ hk'e gaˬ la tuˬ ve, hk'e iˉ mvuhˇ awˬ hkeh nyi leh k'o henˇ yuˬ a mehˍ. Hpehꞈ la tuˬ awˬ hk'aˇ awˬ ceuˬ ceh, taˇ lawˇ hkiˉ nehˉ kaˇ maˇ heˆ sheˍ. Nawˬ gu hehˇ awˬ coˇ taˇ e tuˬ law mehˍ. Coˇ chehˇ tuˬ taˇ taˇ law. Chi pa taw iˉ mvuhˇ awˬ hkeh chi nehˉ ngaˬ g'a nyi shiˍ ve le, chi le, g'a na g'a ve mehˍ. Teˇ hkui suhˍ maˍ peuˬ ve sheˍ, g'a jehˇ laˇ taˇ jehˇ sheˍ mehˍ. Yinˇ caˇ ve ngaˇ maˬ, Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw g'a hkanˍ suh ve chi lehˬ, yaꞈ shu ve shehˆ hk'awꞈ kuiˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ le, yaꞈ shu Hkriꞈ caˇ paˍ chi yawˇ coˇ k'aw jaw meuˇ le, yawˇ G'uiˬsha Jawˇmawˇ k'oˆ leh, g'aˇ hteꞈ nyiˉ ve awˬ yanˇ hk'aˬ le, awˬ maiˉ maˇ keu ve chaw g'aˇ hteꞈ nyiˉ leh te pehˍ, g'aˇ hteꞈ te pehˍ fawˉ kaꞈ g'aˇ hteꞈ fawˉ mehˍ ve oˇ htaˇ awˬ yanˇ k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw Maꞈhtehˍ kaꞈ k'oˆ ve nyi, G'uiˬsha leh awˬ yanˇ chi maˇ yuˬ ngeh piˇ k'o a shu ca hkanˍ g'aˇ le. Chi beuꞈ maˇ heˆ mehˍ, oˇ ve teˇ nyi k'oˆ ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ maˇ chiˇ taˆ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ k'awꞈ law k'oˆ ve taˇ te mehˍ. Nawˬ a shaꞈ hk'awꞈ mawˇ g'a chehˇ naˍ kaꞈ maˇ shiˍ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ haˆ g'a yuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ nyi. Teˇ geh g'aw laˇ sheˍ. Yinˇ tcuhˉ taˍ ve ngaˇ maˬ teˇ maˬ htaꞈ yawˬ ehˉ hpaw ve teˇ yanˇ, co ha teˇ hpaˍ taˇ kuiˬ awˬ hawˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Co ha oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw leh, yawˇ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ ve htaꞈ pa taw, tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hui co ha teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Chaw suh jaˇ ve, chaw suh jaˇ ve, a shu le, yonˍ ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ k'o g'a suhˍ ve, awˬ kaˍ awˬ nu chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hkanˍ suh jaˇ ve, g'uˇ suhˍ k'aꞈ laˇ sheˍ. Yawˇ hui awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ leh k'oˆ ve, Hk'a peu-eˬ k'awꞈ hk'aw uiˍ ve Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ lehˬ daꞈ kehˬ leh hteˇ ve cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ suhˍ g'a sheˆ ve awˬ pon, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw hui htaꞈ nawˬ suhˉ taˆ leh ciˍ yanˍ piˇ tuˬ hk'aˬ maw cawˬ tuˬ sheˍ le tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Suh ve chaw hk'aˬ hk'e le hk'aˬ maˇ g'a la-o ve nyi g'aˇ hteꞈ, G'uiˬsha awˬ suhˉ jehˬ ve haˆ yuˬ laˬ piˇ-oˆ. Haˆ yuˬ laˬ piˇ-oˆ, hk'aˬ maˇ g'a-oˬ. Oˇ tuˬ teˇ nyi k'o, chi Hkriꞈ yaˇ hui le g'a hkanˍ ve oˇ htaˇ, yawˇ hui teˇ g'aˇ lehˬ ngaˬ htaꞈ hpfuhˇ-ehˍ ve aˉ poꞈ zuhˬ ma teˇ g'aˇ hk'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui hk'a shuˍ shuˍ tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve, yawˇ hui geh teˇ geh awˬ ceˬ te leh, yawˇ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ve, awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ moˍ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ teˇ hkui jehˇ taˍ tuˬ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Biˇ ve chi hk'aˬ hk'e le tiˇ pehˍ ve k'oˆ ve, chaw g'aˇ hteꞈ suh piˇ la ve biˇ ve. Chi pa taw, naˍ baꞈ ngaˇ teˇ maˬ yeˇ tcuhˇ ve ce Hkriꞈ yaˇ yonˍ ve chaw htaꞈ g'aˇ hteꞈ te pehˍ tcuh yaꞈ ve yaˇ. Naˍ baꞈ hkawˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo te loˍ te sheˆ ve gaˬ la ve nyi taˍ sheˍ le. Yawˇ hui lehˬ hk'aw peu teˇ hpaˍ leh haˉ peu teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh k'oˆ ve, Ngaˬ hui awˬ hk'oˆ ce teˍ laˇ-oˆ. Suh gaˇ kaꞈ suh maˇ g'a ve teˇ g'aˇ k'oˆ ve le. K'aw jaw hk'oˆ lo mui chehˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ maˇ g'a mawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, yawˬ ehˉ ve nyi ma zuhˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve le htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ faˉ taˍ laˇ-oˆ nyi. Yaꞈ shu k'o, suh kaꞈ suh gaˇ cawˬ ve, vaꞈ gaˇ kaꞈ hpaw cawˬ ve, awˬ lawn k'o yawˇ huiˉ maˬ nyi ma zuhˆ jaˇ. A shu nyi ma zuhˆ ve le? Yeˍsuˆ leh G'uiˬsha nyi suh k'awꞈ suh baˇ chehˇ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ ve mehˬ g'aˇ hteꞈ te ve leh bon yaˇ k'aꞈ shiˍ ve G'uiˬsha a haˆ yuˬ k'awꞈ laˇ k'oˆ ve, awˬ lawn k'o yawˇ nyi ma zuhˆ jaˇ ve pa taw gaˬ la peuˬ. A shu teˇ g'aˇ hk'aˬ g'aˇ le? Hk'e te leh behˬ heh ma suhˍ maˬ awˬ hk'aw lo leh le, yiˉ tcuhˇ suhˍ maˬ k'o behˬ heh ma suhˍ maˬ k'awꞈ tawˆ la ve. Chi pa taw a hk'aw lawˉ teˇ maˬ nyi k'o, yiˉ tcuhˇ ve le suhˍ maˬ chi te ve miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yoˇhanˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ leh, nyi a taꞈ sheˍ, suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˇ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve 24 hk'aw lo hk'a dehꞈ hawˍ ve kaꞈ leh hpeuꞈ maˍ ve hkawꞈ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ hpeuꞈ maˍ ve nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yehˬ chaw hk'aw lo awˬ hk'aw lo k'o hk'e le, Maꞈhtehˍ liꞈ hk'aw lo nyi nyiˇ pawˆ k'o chi hpeuꞈ maˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ piˇ chehˇ ve. Chi pa taw awˬ lawn chi htaꞈ teˇ geh g'a na g'a ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aw lo, yiˉ caˇ ve suhˍ maˬ chi htaꞈ teˇ geh nyi leh henˇ yuˬ sheˍ. Teˇ hkui jehˇ k'o jehˇ, maˇ jehˇ k'o na mehˍ. Yaˇ, haˉ jehˇ 15 naˍ tiꞈ jehˇ leh na nyi hkawˇ hui a.